Nah, ada marasa kéné sangkara kanti ada ya i manusa, anak pamanusa malu di luar konteks, né. Kanti ngelinggih ané madan griya. Nah, kéngkén adané sangkala griya. Griya to satmaka giri, satmaka gunu. Sangkala apa ja tangkih, apa ja tunas, panjang, apa, apa. Harus bicara, sangkala yan suba nak ada griya, ada linggih, ada madan griya di gumi. Harus hormat. Jawat melah griya to jawat sugih, kok patuh bang subakti. Nak kéweh langah-langah di gumi ada ané madan, oh, menyandang griya. Sangkala ngajak ke ané madan griya. Né kéweh. Belih kono, oh, ngambek anak, oh. Ada bagus, sebelah pun ngambek kebrahmanan. Kalau buat abit to gén para panjak. Sangkala di griya nak ngalih ané madan pemutus. Ritatkala kapetengan para sisya, para panjak, nawegang titiang ring singgih prana. Ring singgih atu kakiang Ida Bagus Aji. Duaning titiang puniki kawéntenan madué titiang rerama, nak sampun ngalih, sampun kacau titiang tunas mangkin paduasan ring napi titiang dados pungsan. Kéto atur ya sisya, atur ya panjak, napa peteng. Ya pasti nak ka griya, yén kanti nak ka griya, di griya sing udah memutuskan, berarti perlu belajar griya to. Sangkala di griya wet, bahasa khusus kebrahmanan, sing dadi ganggu kéto yén pidan to nak disama. Harus kanti jani ajak kan totonan. Syukur di Klusa atau griya liu lakon griya, aluh kan iraga nunasan, aluh kan iraga matakon. Sing to demen ati. Di kecapang sastra lantas ada buka jani. Ada nak ngraos. Yén mara konengan angkihan sing nak ané séda, sing nak ané mati, nawang ragané mati, adi bisa kéto. Biin banding tiang di Bisma Parwa, di cerita Basma, pepidan Ida Sang Resi Bisma, napi wastané? Sirep ring Kurusetra. Sadurung sané kabaos nyujur sunya, nyujur ané madan galah sané becik, konén kabaos séda, kantun Ida merem sirep rika ring Kurusetra, bulan pitung dina. Kantos Ida sirep ditu di Kurusetra. Nah, sangkala ada kabaos lantas buka jani disubané makerik kuku, disubané kacis, disubané kasiram, ditu mara nawang ané madan ragané suba sing lu dini di jagat. Nak liu nyan rintang koné, yén ring di Atma Prasangsa, dén yang memaca, dén mampu memaca. Disubané nyan liwat ditu di Tegal Penangsar, kajaga ban soroh-soroh ané waé. Ada ditu batu kembar. Disubané katletak-tletak batu kembar, nyén batu kembar. Duh koné prana yén nak wani, duh ya iso koné. Liwat lantasan bin mangin-mangin kabaos. Ditu ada ané madan Détya, mabibih ané madan buaya. Duh koné nak bibih ya manusa, nyangka sangkala sing dadi, sangkala perlu. Layoné Sang Pratra kabekel ané baos panjang ilang, sang maka bekel. Ada ditu seranané ané madan Kol, isin ron makejang, duh, bekel oleh Sang Atma pang sida liwat ané madan jujur, ané madan sunya, jujur, ané madan swarga. Nah, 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 monto malu anak buka bapa ngraos. Né mirip suba mentengin. Suka bapa akal madan Surya Suwana, kewajiban bapa harus jalan bapa. Nah, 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 untuk malu bapa meraos. Banyak, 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 banyak. Yén keneh-keneh kaki, idup kaki uling pidan, kono kejang dén alam. Tugas wanutur. Tut sing to tugas nak tua. Jawat bisa nutur, jawat sing, yang penting pesu. Satmarga iraga mesuang penyakit di dalam tubuh sing kéto. Jani lantas aab jagat cara jani. Kena lantas jagat jani bencana. Kena ané madan penyakit Covid. Yén pidan nak én keneh-keneh kaki, yén sing pelih kaki nak uling pidan ya ada penyakit né biasa to. Kalau panas, kolongné pasti sakit. Liwat sakit kolongné, liwat sakit panas. Oh, sing ada apa. Yén jani apa ke rumah sakit, suwé. Inggih, betul. Yén sing ikuti program mana-mana pemerintah. Iraga pelih sing boten ya keneh ya pemerintah. Dini iraga dadi nak Bali sing demen ati ya. Ada nasional iraga bangsa Indonesia ngelah ané madan dasar, ané madan Pancasila. Nomor satu ada itu. Inggih, betul. Kapitan buka kuangan kina lima. Ring Prajapati, kalih kawite. Sing to di merajan, di sanggah. To ada Padukan Yang Maha Esa. Kok kéto ada lantas kemanusiaan. Kemanusiaan itu tongos né. Di Balé Dangin, di Semanggen, tongos. Sangkala to kabaos Balé Gedé. Tongos anak muda pira, tongos. Di kajal, ni, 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 ni. Ulingan. Itu, Pak. Pantes ada di kira mat kaja kan tas. Inggih, tedun. Kaping lima kartu angen jinah pitu. Pangacep bakti ring Siwa Guru. Raris kawitin. Di balé dauh, tongos. Adi bisa di balé dauh. Itu iraga ritatkala ngajak pekurenan, ngajak keluarga, pasti di balé dauh. Ngajak adi, ngajak semeton. Sing malih tongos lelean, sing malih tongos di balé dauh. Wah, itu lantas perapiannya, kan? Betul, Mas, perapian. Di perantan dong, Mas, perapian. Nah, gitu. Yén iraga ngupa pira dadi pemimpin ané macan. Kaping enam, monggal kuangan 11. Ring cep bakti ring pembunuhan. Tarik. Alah, iraga sabar, sabar, dong ajak keluarga, sabar, dong ajak cucu. Itu cara ajak rakyat. Kok itu lantas keadilan sosial, itu tongos. Alah, iraga lantas nang balé bemo. Itu betongos. Itu iraga marembug. Yén ada pekurenan ané kamiyakan itu damé. Dong malih tongos di balé dauh, dong malih tongos di balé kaja. Begitu laku utang-utang, sinah, kolane madan. Kok itu nyambung ini, perlu. Inggih, tedun, mangkin malih, majang kauh. Mirip suba ané madan. Upacara pemerasné suba majalan, kaki nak pengan, matur ayah. Mapan ada raos Ida Sang Brahmana, raos Ida Bhagawanta. Kaki diastun ya kaki tua, lunga ya ka griya, teka ya ka griya, tegak ngraga di balé dauh, di loji, kaki tegak, dija ja kena kaki, tutup-tutup, alit-alit. Nah, kéto baos Sang Brahmana, sangkala kaki ngangsa pentado, kebutang jumah, anak-anak monto, né mabelas banyak, ya, né mirip nak uling joh, teka né, bangsa iraga di dian, ngomel-ngomel, sing gitu. Ah! Aduh, luar biasa kadi né gumi. Wih, kéné ramé-raméné di Bali Selatané. Iraga lantas mai dumen-dumenan ka Bali Selatan, jeg pragateran kadi nepukin guminé dini. Yén cara Bali Utarané nak sing gén ramé-ramé kéné. Paling iraga saya ngelah gaé, nyanyi pisangka teka wahine nasi makan boleh. Itu yén cara Bali Utarané, yén dini lén kadi di Bali Selatan, gotong royongé nulung kadi. Itu demen ati. Wah! Yén raosan awaké, pengalaman awaké, bejek. Di Kluso gén awaké suba tangasa tiban mai merantau. Timpal awaké dini ngelah. Sangkala ceciren guminé, oh, makejang tawang awaké dini uling dipuaken ben tawang awaké, kanti nganteg di sapat, nganti terakhir di kelusané, kéngkén ceciren guminé tawang awaké, contohné, bo. Yén anaké dipuaken, yén ditu ajak ngortang serem-serem, bagian barong ajak ngortang, bagian sesuunan dini, sesuunan ditu nyambung ngortané ditu dipuaken. Pokokné bagian barong. Begitu ngelot-ngelot lantas, yén ditaruh lén, yén. Wih, yén ditaruh ditu lén. Ditu bagian penyangrané ditu nomor satu. Yén suba ngrauhin. Nangkil lantas ka umah benesané, jak aken sambutné. Jak pasti aken. Ya, kopi lén man. Begitu téh lén man. Begitu loloh man. Begitu sepan ngiup pesangkét ancita keteluan, awaké apus sing man. Gitu yén ditaruh. Begitu ngelot-ngelotan lantas. Yén ditatag lén ben gumi. Ya, itu bagian ngortang prémon ditu. Bagian ngortang Arya jak nyambung beditu. Ah, itu gumi ditatag. Yén di Bresela lantas, pun ditu lén gati, bin. Ini pasti ada Bagus Aji uling Bresela dini. Yén di Bresela, ajak jadi itu ngortang ané serem-serem bedik. Ah, bagian pengiwan, bagian magic, jak nyambung ditu. Men kéngkén nak liu demen melajah sastrané ditu di Bresela. Begitu lantas. Ah, ngelot-ngelot di tengah lén, bin. Bagian medagang nyuh ditu. Medagang nyuh, begitu ngortang masalah dicarik, ngortang traktor. Jak di tengah tongosné. Begitu lantas di Keliki, bin, beda. Yén di Keliki cenik kelih tua bajang harus bisa metuaken. Yén sing bisa metuaken, bisa sing bangun gumi di Keliki. Nah, tradisi itu. Begitu lantas ngeliguk kangin di Tegalalang lén, bin. Wéh, ditu patuh cara di Denpasar, gumi di Tegalalang. Bagian spiritualé ditu. Jak dija ja pura alih, ha. Purané tengah-tengah alih, ha. Di sanggahné pedidi sapuspa. Gitu yén di Tegalalang. Begitu makejos tiang ngauh pengénggal. Yén di Keliki Kawan, ditu bin beda. Bagian lucu timpal ditu. Ah, bagian mabeger-begeran di Keliki Kawan tongosné. Yén gumin dia belak tiang nyatuang. Bas 40 tahun tiang di Kelisa. Yén sing satuang bekadung sambat gumin anaké. Yén di Kelisa lén. Yén odal ngajak nglungsur selideng nomor satu Kelisa. Nu tiang ayah makepek. Ah, begitu banten saget di jaba, pada magandéng banten gitu ya di Kelisa. Ah, bisa pesilur koné né, né waé neng di pura ngoyong, kok pasti ke kedo. Ah, monto lah. Né botlah. Apa bin? Ah, pemerasan suba majalan, sang sulinggih suba munggah ka pawedan. Bang sing awaké mengganggu, awaké kepranten malu basang. Suba seduk, man nunas kopi kan. Walau yang ngalung kisik tuh kopi ya sing man nunas apa payu. Bensap si Dori kalau nunas. Yé. Yé.